Маршал да шуга, мехкахой, кердача хоамий выпуск я эфире. Тахан шун теркамга. ГӀалгӀай мехка чоалхане латта хаттараш белгалдоахаш, уж юстардаха наькъаш довзийтар мехкадас кулгалдеш дӀайихьача Координационни совета кхетаче. Укх шера хьалхарча 6 бетта шоай карагӀдаьннар фуд, дӀахо кхоачашде дезар белгалдаьккхар МагӀалбикерча Ӏаьдала викалаша бахархошца шоай хиннача вӀашагӀкхетара. Бусалба наха гӀурба дар мичахьара хьадоагӀа, цун дозал кердадоаккх тха выпуске. Наькъашкара кхерамзле лораяр а, иштта бокъо йоацаш нах дӀалувцаш дола лаьтташ дӀахецийта доацаш, мехкадас кулгалдеш Координационни совета кхетаче дӀайихьар тахан Магасе. Цу метте хьоахадаьр долакха хинна хатар. Паччахьалкхен федеральни органа викалашца ший хиннача вӀашагӀкхетаре региона кулгалхочо белгалдаьккхар мехка латта хьал эргадаккхара кхоачашде дезар. Из деррига а ма дарра довзийташ я тха хьалхара сюжет. ВӀашагӀкхетар дӀадолалуш хӀара координационни кхетаче тӀехьара хиннача совета чаккхе еза, аьлар Евкурнаькъан Юнус-Бека. Шоашта тӀадехка декхараш бехктокхамеча викалаша мишта кхоачашдаьд хьожаш. Завтра к исходу дня не представьте итоги предыдущего. Почему? Потому что если мы не будем обсуждать решения предыдущих там пунктов вопросов, поднимать там задачи, которые ставятся главам муниципальных образований, кто выполнил, кто не выполнил, кто лучше, кто хуже. Органам властям разбираться, мы постоянно будем на это наступать грабли, на неисполнительность. Ну и плюс, если у нас первым вопросом стоит исполнение тех вопросов, которые на предыдущем совещании, и вы, как аппарат, и те исполнители будут лучше работать здесь. Понятно? Обратите на это внимание, и протокола касается, и вас тоже касается. Именно в план совещания занесите. Первый вопрос — это вот это. ДӀахо зуламхой тоабан доакъашхой боабеш долакха дӀайихьа спецопераци хьоахайир региона кулгалхочо. ХӀанз а цу наьха цӀераш тохкаш ба Ӏаьдала болхлой. Отдельно мы там благодарность выразим тем сотрудникам, которые отработали успешно по этой информации. Если это именно та группа, которую мы подразумеваем, уничтожена, то уже можно сегодня сказать, что с организованным бандподпольем, с организованным, я подчеркиваю, с состоящими там из определённых там бандгрупп, там, как мы раньше говорили, Назрановская, Малгобекская, то в республике покончено. Почему? Потому что это у нас была такая, хочется сказать, чтобы она и была последней. Говорю, последняя бандгруппа, организованная в республике, это была вот Малгобекская. Поэтому это тоже хороший показатель, хороший результат. И долго к этому шли спецслужбы, особенно Федеральная служба безопасности. И всем за это спасибо. И тем жителям, которые дали информацию, в том числе не без этого прошло. И то понятно, что оперативная работа, она впереди всех была, всей истории была. Ну и тому мастерству, с которым там сотрудники управления отработали уже непосредственно при реализации самой задачи. Опять же, бандитам было предложено сдаться, как это и бывает. Бандиты приняли своё решение, поэтому они были уничтожены на месте. Зуламхошца лоаттабеча къовсамах а, паччахьалкхенеи моттигереи ший доал дарах йолча республика органашка дӀахьоча балхах а, набахте арабаьннача наха социальни реабилитаци ярах а дар дийцар ГӀалгӀай Республика гӀолларча чурча гӀулакхах волча министра декхараш кхоачашдеча Муравьёв Юрес. Необходимо отметить, что около половины преступлений, совершённых указанной категорией лиц, являются преступлениями небольшой тяжести, 57 преступлений, и каждое третье средней тяжести, 40 преступлений. Удельный вес преступлений, совершённых указанной категорией лиц, в общей структуре зарегистрированных преступлений составляет 12%. Основная категория ранее судимых лиц, которые подразделениями полиции проводится индивидуальная профилактическая работа, являются лица, в отношении которых установлен административный надзор, а также осужденные к мерам наказания, не связанные с лишением свободы. Всего в МВД по Республике Ингушетия под административным надзором состоит 110 лиц. Только в текущем году поставлено под адмнадзор 44 лица. ДукхагӀа моттигерча Ӏаьдало, юкъарлено гӀо де деза цу наха, аьлар региона кулгалхочо. ДӀахо наькъаш тӀара хьал толхадарах дола хаттараш хьоахадаьр кхетаче ва республике гӀолларча чурча гӀулакхах йолча министерства ГИБДД урхаллен кулгалхочо Ладыгин Валерия кийчъяьча докладагахь белгал ма даьккхара, укх шера хьалхарча ворхӀ бетта 117 наькъа тӀа хатар хиннад вай мехка 40 саг леш, 184 лазавеш хиннай цар чаккхе. Хочу отметить, что дороги регионального значения в Республике Ингушетия за последние годы стали лучше, в особенности по состоянию покрытия и геометрическим параметрам на отдельных участках. После реконструкции в 2015 году автомобильной дороги М21, М29 «Кавказ» на участке между километрами 589 и 602 количество ДТП значительно сократилось. Аналогичная динамика снижения количества ДТП происходит и на иных участках, где произведены работы по улучшению геометрических показателей. Вместе с тем, значительное количество дорог, это дороги и улицы в пределах населённых пунктов, находятся в неудовлетворительном состоянии как по качеству, так и обустройству. В среднем в населённых пунктах происходит до 65% от всех ДТП. При этом выявляются недостатки, способствующие совершению этих ДТП в 48% случаев. Юрташка бокъо йоацаш лаьтташ дӀалувцар а хьоахадаьр кхетаче. Евкурнаькъан Юнус-Бека кхетачох, цхьацца йолча районашта юкъе дӀадаь лаьтташ дӀалийцад. Цудухьа школаши берий бешамаши юрта йисташка йотташ хиларах ховзам хул бахархошта. Ну, и в Назрани, и в Карабулаке, везде мы должны по всем землям провести вот такие совещания. И дальше уже руководители на местах, в том числе особенно, Андрей Владимирович, ваши подчинённые на местах должны, конечно, максимально там участие принять и всё-таки, ну, завернуть назад в законную схему те аферы, которые там были проведены землями. У нас бывает так, что иногда в центре села свободные земли лежат, якобы кем-то занятые, а школу, садик там или другой социальный объект предлагают вынести на окраину, на холмы куда-то там, и совершенно людям до лампочки. Хотя закон позволяет в интересах там чего-то эти земли, даже если незаконно выданы, изъять и людям там дать в других местах земли. Ну, пока что власть или власть имущие не пытаются этим пользоваться с учётом каких-то родственных там или личных отношений, наверное, скорее всего, так. Кхетаче дӀахьош, тӀадехка декхараш кхоачашде деза ха белгалъяьккхай республика кулгалхочо. Манкинаькъан Индира, Гагинаькъан Хьусен, Охаргнаькъан Рамзан, Зурабнаькъан Рамзан, «Керда хоамаш». Моттигерча наьха вахара хьал аттача даккхара укх шера хьалхарча ялх бетта Ӏаьдала болхлоша дӀабихьа болх бовзийташ бахархошца вӀашагӀкхетар дӀадихьар МагӀалбике. Иштта теркамга даьхар цига кхоачашде деза деса хаттараш. Массаза санна наха дӀадекъа дезача лаьтташца дувзаденна дар дукхагӀа дола латкъамаш. ХӀаьта цхьаццабараш шоай къахьегамца хьадаьккха алапи гоадеш хиларах, из гӀулакх тахкар дехаш бар. ХӀаьта бахархой хаттараш юстара дахара Ӏаьдала викалаш малагӀа соцам тӀаийцар довзийт вайна МутӀалдаькъан Нажмассари. Эггара хьалха укх шера хьалхарча ялх бетта моттигерча Ӏаьдало дӀабихьача балха чаккхе яр вӀашагӀкхетари. Иштта белгалдаьккхар 2017-ча шера йисача хана кхоачашде дезар. Ший докладагахь моттигера бюджет, инвестиционни гӀулакх, налогови мехка политика хьоахайир шахьара мэро. Хувцамаш хьокхаделар наькъа инфраструктурахи гӀала тоаярахи. Общая протяжённость дорог у нас составляет это 311 километров, в том числе с твёрдым покрытием это 172 километра, из них с асфальтированным 100 километров. В первом квартале произведена отсыпка песчаной гравийной смесью, это восьми улиц. Проведено устройство дороги по улице Восточная, улица Промышленная, асфальтно-бетонной смесью протяжённостью 800 метров. Гарданова, Базоркина, Албогачиева, протяжённость 2550 метров. Тайп-тайпара дар бахархой хаттараш. Водоканале болх беш ва Фаьргнаькъан Муса. Цо ма аллара, массехк бутт ба из алапи хьа ца луш вах. Каста ишколе даха деза бераш кийчде аьттув бац. Духхьал ший къахьегамца хьадаьккхар мара дац Мусас хьадекъар. Водоканала администраце викалаша далар цу хаттара жоп. Иштта цу гӀулакха терко ергья шахьара мэро. С апреля месяца я не получаю зарплату. Не знаю я как. Вот в школу надо идти, дети, я один работаю в семье, доход никакой нету. А вчера мне директор говорит, если не, хьо реза веце, дӀавала. Ой, аз реза воацаш, ну что, я чё-то прошу свою зарплату, вот и всё. Вот вчера по банку я проверял, частично поступили ему деньги, там деньги поступают по мере поступления с организации. 1000 рублей, 2000 рублей, 5000 рублей до полного исполнения судебного приказа. Массаза санна ирагӀлаттача хаттарех да лаьтташ дӀадекъар. 3000 совгӀа саг ва МагӀалбикерча администраце уж декъарах йолча аргӀагӀа латтар. Наха цунца Ӏалашо яр духьа 148 гектар деза аьнна соцам баьб моттигерча Ӏаьдало. Бакъда таханарча дийнахьа цхьаккха тайпа хьахьожадар дац, аьлар администраце керте латтачо. Ше яхача урам тӀа ирагӀлатта ши проблема белгалъяьккхар Арчакхнаькъан Мадинас. Мы живём у канала, в конце. И у нас нету сделанных дорог, и по поводу электролинии мы обращаемся. Мы питаемся от улицы Братской, и через огороды тянутся линии, старые линии. И по нашей улице нету линий электропередач. И мы по этому поводу писали вот заявление, вот копия этого заявления, и ничего не сделано, и никто не обращался по этому поводу и не звонил нам. На этой улице проходит линия 6000 вольт. Под напряжением, где по крыше дома проходит. Это нельзя этого делать. Вы не смогли собраться, заставить этого человека переделать крышу. Вы не смогли этого человека заставить. Я вам сказал, если вы его заставите убрать эту крышу, мы здесь проложим отдельную линию на этих столбах. Но сегодня её проложить там не предоставляется такой возможности. ТӀеххьарча ялх бетта зуламашца дувзаденна хьал мишта латт дийцар бокъо лораяра йолча органа викало. Дукха ха йоаццаш МагӀалбике дӀайихьа контртеррористически операци хьоахаяр докладчико. ЦӀенош дохкаш, уж арендах далуш ма хулла фелах хила аьнна тӀахьийхар мэро бахархой. Прежде чем продать дом кому-то, прежде чем кого-то запустить к себе в дом, участковый хьавийхе. Тахан бала беш ва оаш, шоашта беш ва, дезалашта бала беш ва оаш. МагӀалбике ца ховш ва саг, Сипсо-Алтара воагӀар, МагӀалбике фу де воагӀа ха деза вай. МагӀалбикера ваьнна Сипсо-Алта водар фу де вода ха дезаш да вай. Тахан МагӀалбике ца ховш ва саг хьачувитта, Дала ма дахьалда цу саго, хьал шийга да цӀенош а даь вагӀаш ва саг, хьачубита наха цар хьабаь тийшаболх ба. Масех сахьата хилар бахархошцара вӀашагӀкхетар. Деррига хаттараш деш аьттув баьланзар. Цига ший хаттар дала вӀаштӀехьадаьнна доацачун каьхат язде йиш я. МутӀалнаькъан Жимсари, Могушнаькъан Залина, Чурнаькъан Рахьман, «Керда хоамаш». Наьсаре Центральни оалача орамера никъ тоабара белхаш чакхдалара гаргара гӀертад. Болхлой хӀанз асфальт Ӏобуллаш боахк 1400 метр доахал долча наькъа тӀа. Къахьегамхоша дӀахьош болча балха терко еш хилар шахьара администраце керте латта ТӀумхой Ӏалихан. Иштта белгалдаьккхар цо цу районе кастлуш керда ишкол а, деша ха йоацача берашта лаьрхӀа фусам а хургйолга. ХӀаьта наькъаш тоадара белхаш Наьсаре кхыйолча районашка дакъа хьалерх. Улицаш тоае дӀадоладеннад вай. Вайна ма харра дий хьона, цхьа кӀира хьалха улица Цискиева, кхо скетчи Ӏооттаяьй вай. ХӀанз на подходе я вай улица Чилиева, я улица Грейдерная, я улица Гарданова, я вай улица Оздоева, я вай улица Иславская, я вай, ну, плане латташ я вай уж. Улицаш я поэтапно дӀайолае вай тахан кхоана. Ахчан хӀама моттиг дий хьона, хала ца яхаш. Хала яле, хала доацаш санна дий хьона, Назране хӀама кхоачаш дац. ИмдаргӀача наьха дезагӀа долча цӀайх цаӀ дӀадахьа кийчо еш ба дерригача дунен тӀара бусалба нах. Ӏаламнах белгал ма даккхара, къаьстта укх деношка Даьла хьехаваргахьа а, сагӀа даларгахьа а бусалба нах дукхагӀа сутара хила беза. ГӀурбан ди хьалхара укх шера 1-ча сентябре нийслу, хӀаьта из ха гарга гӀерташ ярмаркаш я республика массайолча шахьарашка, юрташка дакъа хьалерхаш. Дувц Хамхой Тамерлана. Къуръан чу йоах, дукха бӀаьшераш хьалха ИбрахӀим-пайхамара, Даьла раьза хилва цунна, Жабраил-малик денад гӀанахьа. ГӀурбан хьай воӀа урс хьакха деза яха лакха волча Даьла къамаьл дахьаш. Ший воӀ ИбрахӀим ийца Мина оалача метте вахав ИбрахӀим. Еррига кийчо яьчул тӀехьагӀа сона мутӀахьа хилар гучадаьккхад Ӏа аьнна хоам бенаб АллахӀагара. ГӀурба дар духьа бежан дайтад цунна, цу хана денз хьадоагӀаш да из цӀай. Даьла динах боахкаш болча наха имангахьа совбала да. Цо масса йола оагӀув чулоацай цо. ХӀана аьлча, миска нах теркалбу цо, цу Ӏийдано. Масса миска нах теркалбеш да. Вайна массанена ховш ма дий, ИбрахӀим-пайхамаро чӀоагӀо яь, цу хана денз царна хьагеттара чӀоагӀа, чӀоагӀа дечо кхы а чӀоагӀа деш низ болаш волча саго. Дам цхьан еза деча а цӀагӀара дезалашта тӀера доалаш да, дале а, сов мел воал, сов воалаш да из. Ӏийд яхар а, хӀанз цун теркам оттабича, Ӏийд яхар шариӀато цхьадола хӀамаш, дӀакъовлаш дола хӀамаш цу Ӏийд долча хана дукха наӀ хьаелаш да. Масала, къаьстта тӀехьа Ӏийд яхар, праздник яхар, наха сакъердама тӀехьа шариӀато йоккха наӀараш хьаелаш да из. Укх шера 1-ча сентябре дӀадолалу гӀурбан денош. Кхаь дийнахьа доахан доадеш мискача наха дулх декъаде дерригача дунен бусалба нах. Цу юкъа ма хулла дукхагӀа дика хӀамаш шоашкара совдулийташ, вӀаший къинтӀера бовла имдала нах. ГӀурба мел чӀоагӀа деначул тӀехьагӀа, гӀурба, пайхамара аьлар йоах цхьан дийнахьа ший сесаг Ӏайшатага: «Я Ӏайшат, из гӀурба деча хана, хьай гӀурбан бӀарахьежаш хила», аьнна. ХӀана аьлча, из гӀурбан хьора эггара хьалха Ӏобожаш болча тӀадамаца хьа къиношта гешт деш да хьона гӀурбан, аьлар йоах пайхамара ший сесаг Ӏайшатага. Иштта мел болаш да из гӀурба. ГӀурба суннатун муаккадат да, чӀоагӀа да суннат да из. ТӀаккха чӀоагӀа да суннат яхар фу яхар да аьнначул тӀехьагӀа, из гӀурба де низ кхоачаш волаш волча саго, цхьа декхар ца доалаш, низ кхоачаш волча саго хьаде дезаш да из гӀурба, иштта мел болаш да из. ГӀурбан денош хьатӀакхачалехь республика ерригача шахьарашкеи юрташкеи маьхача хьунагӀа жа дохкаш ярмаркаш дӀакхухь. Доахан хьалхагӀа вӀаштӀехьа ма доаха дикагӀа да, хӀана аьлча цу деношка из хоржаш лелаш хургьяц. Цудухьа из хаттар ма хулла хьалхагӀа юстардаккха деза, бусалба наьха барт чӀоагӀбар да цу цӀайх хьадоал дика. Доккха беркат да-кх из, бусалба наьха доккха цӀай да-кх из дена. Дала из гӀурба де а, цун де хьона, беркат де хьона, теркал де а, из гӀурба Ӏийд, вай мархаш, марха дастара Ӏийд геттара чӀоагӀа деза да-кх вай бусалба наха, вай гӀалгӀаша именно къаьстта, кхычахьа хьо дӀа-хьа вахача, кхыча де хьона республикашка, из гӀурба де хьона геттара чӀоагӀа де хьона деза деш. Иштта болх лелабу аьлар аз. Из марха дастар санна, дий хьона, вай, дий хьона, Ӏид да из, вай праздник да из, дий хьона, гӀурбан урс хьакхар а, гӀурбан Ӏид а, Дала ше, дий хьона, цун беркат кхоачаш долда вайга, дий хьона, из теркалде, из моттиг е, из бусалба наьха Ӏид, дий хьона, из деза де. ГӀурбан хьалхара ди нийслу укх шера хьажол де баха нах Ӏарафат оалача лоам тӀа латтача денз. Къамаьлаца хинна ца Ӏеш, гӀулакхашца, уйлашца Даьла везар чӀоагӀдеш хила беза бусалба нах. Езача хана санна цу хӀаман массаза а терко е декхар да вай. Хамхой Тамерлан, Мержой Рамзан, «Керда хоамаш». Наьсаре латарашка шоай низ-цӀоамо гойта лерхӀаш бола спортсменаш хӀанз тӀехьара кийчо еш ба. ХӀаьта вай къаман 17 саг ва цига дакъа лоацаш. Ховш ма хиллара, къаьстта спорт куц дезаш болча кагийча наха дика аьттув беш я из турнир. Яхьаш 27-гӀча августе дӀахьош я, цу гӀулакха спортсменаш мишта кийчо я хьожаш хилар Гелисханаькъан Юсуп. Мукъа кхалтохаргахьа дола латар Ӏомадаь ваьнначул тӀехьагӀа ММА оала спорт курс карадерзаде волавеннав ЦӀечой Зураб. Тайп-тайпарча яхьашка дакъа лоацаш дукхаза котало яьккхай цо. Дукха ха йоацаш Наьсарен латар оалача турнире геттара дика говзал гойтар Зурабо. Латархой приёмаш дика йовзарах, тешаме котало яьккхар цо. ХӀара тренировка тӀа а къахьегаш кийчо еш ва Зураб вӀашагӀъийнача латарах йолча аргӀанара турнира. Соперник нохчи ва, «Беркат» клубера. Полностью цун видеош, хӀамаш изучать ваьв аз, хьежа-хьежав со. Более стойка би маг му дика ба цун, ну, чӀоагӀа безам ба со котвала. Бораш хиннай тха, бораш до конца выложиться даьдар аз. Яхьаш гаргагӀа оттача хана еш йола тренировкаш массаза хала хул, къаьстта дозала терко е езаш хилча. Шоаш латаш хургбола спортсменаш бовз кагийча наха. Цудухьа царга хьежжа къаьст-къаьста дӀахьо цар шоай тренировкаш. Духхьашха ха болаш болча спортсменаша шоай говзал гойт а, вӀашагӀъийнача латарах йола профессиональни карьере а аьттув ба Наьсарен латар оала турнир. 17 гӀалгӀай латархо хургва хӀанз дӀахьош йолча турнире дакъа лоацаш. Иштта цига хьалхара яхье баьннарашка хьажа вӀаштӀехьдаргда хьежархой. Первый бой уже цига, зрелищный бой, вай дӀахьокха интерес яр, досрочно котвала, холдакх бой покажет. Турнир йодача хана рейджа дӀахьош долча латара ма хулла тарах хургдолаш, латархой клетка оттаяьй клубе. Укхаза бий тохара техника дӀашаьрю спортсменаша. Мой соперник дагестанец. У меня подготовка 2 месяца уже идёт. Ну, по воле Аллаха, иншаллах, нормально всё будет. Шу хьалха болабеннаб спортсменаш турнира кийчо е. Масех бутт хьалха вай мехка лоам яьй цар тренировка. Лата тӀатӀаваьлча деррига карагӀдаргдолаш вӀашагӀтохараш долча хана дегӀ дӀачӀоагӀдеш къахьийгад цар. ЦӀихезача спортсменаша цхьана тренировкаш еш хиларах, кхы а дукхагӀа къахьега чам хул духхьашха латаш баре. Цудухьа республика тайп-тайпарча клубашкара турнира доакъашхой цхьан зала чу гулбеннаб. Для них это ответственный бой, самый первый бой, так как мы знаем, я вспомню свой бой, как я волновался, когда у меня был дебют Road to M1. И, ну, мы с ребятами делимся опытом, то, что мы знаем. Нам когда-то тоже помогали те, кто уже проводили два-три боя и в челлендже, и в Road to M1, битва Назрани. Поэтому то, что знаем, показываем. Они стараются, выкладываются на 100%. Я думаю, будут зрелищные, интересные бои. Оздой Ӏарби, Малсагнаькъан Илез, СтӀолнаькъан Ахьмад, Борзнаькъан Адам. Иштта кхыболча кагийча наха а масех ди даьлча лата арабовла беза. Хьалхале яхьар да хӀара спортсмено шийна хьалхашка оттадаь декхар. Тайп-тайпара дозал долча категорешта юкъе боагӀа дикагӀа латархой белгалбоахаргба кхаьрауна даха латача латарах. Август бетта 27-гӀча дийнахьа 4 сахьат даьлча дӀайолалу турнир. Билеташ эца аьттув ба спортфусаме. Гелисханаькъан Юсуп, Гатагажнаькъан ИсмаӀал, Гойгнаькъан Хаваж, «Керда хоамаш». Иштта дар, мехкахой, тахан оаха шоана довзийта белгалдаьха кердадараш. Шоана баркал тхоца хиларах, маьрша дахалда шо.